дамжуулгын ээлжээтэ гараг. Сайн байна, нүхэд. Буряадаймнай театрнууд харагшадта хаагдаһан хибээрээ харин ажал ябагдажал байна. Шэнэ зүжэгүүд зохёогдоно, нара харана. Шэнэ зүжэгшэнэр бии болоно. Һаяхана Буряад театр соо түрүүшынхиеэ гол дүрэнүүдээ Москва хатын Щукинай нэрэмжэтэ театральна институт түгэсхэжэ ерэһэн залуу зүжэгшэд тайзан дээрэ гараба. Зэ, хэдхэн һара нилээн энэ Буряад театр соо ерээгүй. Мүнөө хаалтатай шэнэ зүжэгэй харалгада орохомнай даа. Зэ, хоёрдохи хонхо. Хоёрдохи хонхо зэдэлбэ. Зал руу орохыетнай уринабди. БГТРК-гай нүхэдүүд ажаллажа. Хүндэтэ нүхэд, танай анхаралда нэгэ хэдэн һануулгануудые дурадхахамнай. Гурбадахи хонхын һүүлээр зал руу орохо хоригдоно. Сайн уу? Зүжэгөө ябажа байха үедэ. Сайн уу? Сайн. Юу хэжэ ябанаб? Хэнзэ Ногоон юун тухай зүжэг һананагта? Нэгэ дуран тухай. Нэгэ дуран тухай. Хэр зүжэг болохо гэжэ һананабта? Тиигээд Буряад театрнай һонингүй зүжэгүүдые табидаггүй ха юм. Тиигээд лэ уярхаар лэ, хүн зоной һанаанда хадуугдахаар лэ зүжэг болохол даа гэжэ һананаб. Сайн байна уу? Бараг гүш? Нэгэ хэдэн үгэ хэлэ. Нэгэ хэдэн үгэ хэлэ. Объясни, юун байна? Немецкий байна, неохота. Немецкий. А советском даа гоё үхэр хэлэхэ бааш. На. Колхоз бууса хэлэжэ. Да, да. Хэн наадахаш? Фриц. Фашист, но. «Амиды бусаханайш түлөө» гэһэн зүжэг табигдаха. Цырен Хамаевай «Хэнзэ Ногоон» гэһэн зохёолоор. Иимэ тайзан байна. Дайнай үедэ хүдөө нютагта хайшан гээд хүн зон ажаһуудаг байгааб, тэрээн тухай харуулдаха. Is it nice with you? Сагаан, сагаан. Доржиев, ты рано оделся. Сейчас запаришься. Иди. Я кому сказала? Затылочек забери. Может, не надо? Может, потом колхозники будем? Ну, потом уже белые будем колхозники. Да халат! Сайн байна. Тэжээ жаахан нэгэ хэдэн үгэ даа. Энэ дайнда зүрхэ сэдьхэлээ хамаг гантаһан зоной шэнээр найдалаа олохо, шэнэ найдабари олохо гэһэн зүжэг болоно гээшэ гү даа. Адис һаагты. Ага. Сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. Харагшадгүй наадахада ямар байна? Как харагшадгүй? Ну, харагшад бии. Жаахан даа. День первый. Задумаем и сейчас отправим в космос наши пожелания. Немножко, да, немножко накручиваем. Чуть ниже. Электронно переводымнай дабацуу эндэ манда һуугаад. Харуулыт ажалайнгаа газар. Дулма. Тиимэ юм. Болошоо. Эндэ холо бэшэ байһан дээрэ хүдөөлөөтэй. Дулма колхозой тракторист басаган. Тиигээд эгээн түрүүн манай зүжэгтэ хэнтэй, Гонгор гэжэ главный геройтой хамтарһан, дурлаһан хүн байгаа. Тиигээд дайнай һүүлээр үхибүү түрэхэ гэжэ, үхибүү түрэжэ шадангүй наһан болоо. Тиигээд бүхы зүжэгтэ Гонгорто зүүдэн соонь, хүндэ байхадань, һайн байхадань би нэгэ юуниинь, нэгэ зүүдэниинь шэнги тиимэ юм болоод лэ гарана юм даа. Эдэнэр ехэнүүд болоо ха юм бибди. Һонирхоо һураа һэн. Һамга абаха. Хурьганай бэлшээриһээ холо ошоогүй аа. Дулма. Гэрэлые. Юуниинь гоёохон байгаа. Дулма. Гэрэлые. Дулма. Дулма! Гэрэлые! Юуниинь гоёохон байгаа юм? «Дүрбэн бэрхэ» һаяхана совет үедэ үнгэргэгдэдэг байһан телеурилдаан шэнэ аргаар эмхидхэгдэжэ үнгэргэгдэбэ. Энэ наадан хадаа Буряадай зургаан угай түлөөлэгшэдые суглуулба. Юун тухай бэ? Манай сурбалжалагша Гэрэлма Жигдэлмеева хөөрэхэнь. Буряад обогтонай хэн тон абьяас бэрхээр ёһо заншалаа мэдэнэб? «Буряад Уластамнай дүрбэн бэрхэ» гэһэн телевизионно наадан һэргээгдэбэ. Совет онуудай мэдээжэ мүрысөөн һүүлэй нэгэ хэды жэлнүүдтэ Буряад ФМ радио субагта гарадаг байһан аад, мүнөө шэнээр дэлгэрэнгыгээр телеаргаар гарахань. Ивалгын дасанда зургаан буряад обогтоной түлөөлэгшэд суглараһан байна. Хори, хонгоодорнууд, эхирэд булагадууд, Ононой хамнигадууд, Сэлэнгын болон Баргажанай буряадууд. Ташуур гүрэхэбди, дуугаа дуулахабди, сайгаа уухабди. Тиижэ баярлажа баһа ябанабди. Ташуур тээ үгөөл даа манда. Но энээнээр харуулхабди юм, но тээ юун болохо. Бидэ өөһэдынгөө нэрээр, Ононой хамнигадай нэрээр, өөһэдынгөө хамниган хэлээрээ яряад, хэлээд, эндэ мүнөө нааданда орохобди. Залуушуул ябажа байгаа һайн юм ааб даа. Бидэ мүнөө команда юумэ бүридхэхэдэмнай ехэнхинь наһатай хүнүүд ерэнэ. Наһатай хүнүүд олдоно. Залуушуул ерэхэгүй байна. Эндэтнай олон даабаринууд байна ха юм бэ. Хэн наринаар, хэн гоёор үйлсэ байна гэжэ хараха байна. Тус мүрысөөн хабаадагшадай мэргэн бодолтой, уран гартайень элирүүлхэ гэжэ нооһо ээрэхэ, ташуур гүрэхэ, сэсэ быляалдаха, блиц асуудалнуудта харюусаха, үшөө тиихэдэ нютагайнгаа дайнда ябаһан зон тухай солыень дуудан, тодоор хөөрэжэ үгэхэ. Иимэ даабари дасхалнуудтай байба. Боложо байһан хэмжээ ябуулгые хэдэн камера тодхожо буулгаһан байна. Буряадай гүрэнэй телевидениин бэлигтэй журналист Зыгба Гомбожабай, тиихэдэ хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор Бата Баяртуев хоёр энэ наадые хүтэлжэ, 92 ондо хэһэн байна. Тэрэ наадамда хадаа Буряад ФМ радиогой журналист, тэрэ үедэ залуухан басаган Сэсэгма Цыбикова эрхим наадагшадай тоодо ороһон байгаад, «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадам хэе гэжэ дурадхал оруулһан байна. Радио субагта наадахадаа хоёр бүлгэм тэмсэдэг байгаад, мүнөө аяар зургаан бүлгэм арга шадалаа харуулна. Харин тиигээд нэгэл юумэн зандаа үлөө, хабаадагшадай тоо дүрбэн бэрхэ. Үргэн хүндэтэй зүгээшэн Бата Елдыгоевич энэ һайхан зүгээн бал хэнэ. Эндэ хадаа ажабайдал тухай зугаална, өөрынгөө нютагайнгаа бренд, реклама харуулна гээшэл даа. Тиигээд хадаа нютаг бүхэндэ намарай ажал ямар байнаб гэжэ хөөрэнэ, дуугаа дуулана, зугаагаа дэлгэнэ. Түрүүн ерэхэдээ бидэ Агын тойрогой бүлгэм, Зэдын бүлгэмтэй мүрысөө һэмди. Энэ зургаан бүлгэм болгоод, мүнөөдэр энэ харалга урилдаан болохонь лэ даа. Буряадууд хоорондоо хэдышье илгаатай һаа, ёһо заншалаараа яг адли гэжэ тэмсээн харуулна. Тиибэшье нютаг хэлэн үгэнүүд ондоотойшье һаа, гурим даабаринууд нэгэл байгаа. Гол зорилгонь хадаа энэ «Дүрбэн бэрхэ» мүрысөөнэй бүхы буряадуудые хамтаруулха, нэгэдүүлхэ, буряад хэлые үргэхэ, сахиха, мүн тиихэдэ энэ ёһо заншал гуримуудаа мартажа байһан үе сагта энээниие үргэжэ, үри хүүгэдтээ саашань дамжуулха гэһэн зорилготой. Энэ мүрысөөн ехэ һайн удхатай. Манай буряад арад зон бэе бэеэ хаража, олон ондоо обогтон, хонгоодорнууд, хори буряадууд, хамниган буряадууд, сэлэнгын буряадууд гэжэ бэе бэеынгээ заншал мэдэжэ, хэлэ мэдэжэ, иигэжэ танилсажа, ухаагаа буляалдажа, иимэ мүрысөөн хэжэ байхадаа ехэ гоё гэжэ һананаб. «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наада АТВ телеканалаар октябрь һарада харахада болоно. Наһанай хизаарлалга 6 наһатай һаа. Баяртай. Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Буряад Уласай мэдээжэ газарнууд эдир репортёрнуудай нюдөөр гэһэн түлэблэлгэ Россиин юрэнхылэгшын жасын илагша болоһон байна. Тэрэ хадаа манай уласта буряад хэлэнэй байдал тухай болоно. Тиимэһээ түлэблэлгэ эдир һургуулиин үхибүүдтэ өөр тухай мэдүүлхэ, бэеэ туршахань лабтай. Инициатором того, чтобы в Кяхте 175-летию Русского географического общества. Энэ тусал һургуулиин хүүгэдые Буряад оронойнгоо элдэб һонирхолтой газарнуудтай танилсуулха гэһэн зорилготой. Харин үхибүүд гансал үзэсхэлэн, түүхэтэ газарнуудые хараха бэшэ, тэдэ өөһэдөө сэдхүүлшэд боложо, ярилсалгануудые абаха болоно. Нэн түрүүн Хяагтын хизаар ороной музей тэдэ ошобо. «Буряадай үзэмжэтэ газарнууд эдир репортёрнуудай нюдөөр» гэһэн проектдэ би оролсожо, хоёр долоон хоногой курсда ябажа, олон һонирхолтой хэшээлнүүдтэ оролсооб. Тэрэнэй удаа сентябрь һарада Хяагтын аймагай нангин газарнуудаар аяншалжа, түүхэтэйнь танилсажа ерээб. Одоо өөрынгөө нюдөөр нагаса абынгаа, нагаса эжынгээ түрэсэн нютагуудаар аяншалжа, түүхэ домогуудынь, дасан дугануудтань дүүрэн танилсааб. Энэ түсэлдэ оролсосондоо ехэл баяртайб. Энэ 30-аад үхибүүдэй тоодо «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн мүрысөөнэй эрхим оролсогшод оробо. Тэдэнэр ниитэдээ 18 радио дамжуулга, юһэн статья, мүн лэ табан фоторепортаж гаргажа, олондо тарааха. Энэ хэрэг хадаа үхибүүдэй дунда буряад хэлэндэ һонирхол хүгжөөхэ, мүн лэ сэтгүүлшэдэй ажалтай танилсуулха болоно. Буряад дуушадаймнай шэнэ бүтээлнүүд гаражал байна даа. Һаяхана Тимур Болотов Сэсэг Аюшеева хоёр Улаан-Үдэ хотодо зорюулагдаһан видеоклип түлүүлбэ. За, һонирхоё. «Дэнзэ» дамжуулгын бүхы харагшадта ехэ мэндые хүргэнэбди. Тимур бидэ хоёрой клипмнай эгээл дуратай Улаан-Үдэ хотодо зорюулагдаһан. «Улаан-Үдэдэ» гэһэн дуун манай репертуар соо үнинэй. Теэд 2 жэлэй саана бидэ энэ клип буулгажа эхилээ һэмди. Зай, нүхэдүүд, хэрэгнай бүтэбэ. Манай клип хаража һонирхогты. Сугтаа дуугаа дуулая. Дүмэхэн нэрээр элдэһэн түбидээр дүрбэн сагса түвшэндээ Улаан-Үдэ. Олон түмэн одод мэтэ зоной дундуур олохо ёһотойбди бэе бэеэ. Шинии минии зүрхэндэ амтан зулаар дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Танилсаад Улаан-Үдэдэ, алтан зулаар дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Улаан-Үдэ. Дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Танилсаад Улаан-Үдэдэ, алтан зулаар дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Улаан-Үдэ. Улаан-Үдэ. Үндэр тэнгэрээр сэнхир майхан татаад, үдэ сэлэнгээр талмайран Улаан-Үдэ. Үдэр һүниин түрэл хотон машиндал үнэн дүүрэн сэбэр дүлөөр бадархай. Эгээ шинии минии зүрхэндэ алтан зулаар дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Танилсаад Улаан-Үдэдэ, алтан зулаар дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Улаан-Үдэ. Дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Танилсаад Улаан-Үдэдэ, алтан зулаар дүүрэмнай һалбарнал эндэ. Улаан-Үдэ. Улаан-Үдэ. Улаан-Үдэдэ. Һалбарнал эндэ. уулзанга, танилсаад Улаан-Үдэдэ. Шинии минии зүрхэндэ, дүрэмнай уулзанга, танилсаад Улаан-Үдэдэ. Yeah. Да. Дэнзэ дамжуулгамнай энүүгээр дүүрэбэ, харин бидэ таанадтайгаа хахасанагүйбди. Манай АТВ Бур Instagram хаягаар орожо, бүхы бүтээлнүүдые һонирхогты, холбогдогты. Баяртай.